Bhí seola Theachtaí na Gaeilge ar siúla déanaí ar bhorganmh na Parlamenta ag Stormont. Bhí neart aoine a láthair don ógáid speisialta seo. Tá seachtain Gaeilge ionteach tábhachtach mar tugann sé canál fócus na tugann sé sprioc de phobal na Gaeilge is Gaeltachta agus gach duine bhfuil spéisiús na Gaeilge bheith breanúdro bhfuil is go mai imeachtaí agrathe go maiid an freastal orthú Spáilis sin gur deis iontachaí leis an Gaeilge tá chu úsáid. Sílam gur bhfuil starúil atá déanta inniu mar bhfuil na húrás an seo thuí ag léirú an spéis atá acu sa teanga is bhfuil siad léirú don phobal bhfuil spéis agus takeíocht an an teanga tríd seachtain na Gaeilge cheola Stormont. Seo mar céad imacht is seachtain na núdarás freisin mar cuit a seachtain na Gaeilge ba imeachtaí a dul raig a dithe ar achtas ó mór go raig agus ba roinnt údarás áitiú le agru imeachtaí freisin so si go hinnta gomad ag chuir tús leis an airí cuilim an seo in Stormont. Ag seola seachtain na Gaeilge an seo an Stormont den céad uair Sofa gur heasta goin an féile a churchan cín gothras na séúntaithe béidir nach bhfuil an aisteacht céine nó béidir nach bhfuil daoine ar an ólas an méid céine an réalar Theachtaí na Gaeilge an so bhí mar dírig díúir sin cumála sin tá Paddy Barnes mar ambassador don éilim líanas so ceapan mar gomach sé go hanamh isna bheith ina gahar dúchas agus ag seola na seachtaine agus bhí sé go húntaach go raibh an tara ní chuilíonn sásta agus a bheith ar fáil agus chuna dhéanamh is Stormont an chéadúir chumá bhí sin anna speisialta. Sílim gháil sé gcónaí jazz an Gaeilge a chuirsaíonn sa méid seo mar de Harbh cinál nó díasca star na heit seo ní rónart an Gaeilge an san orgnu agus sin do maid an na pláistí fásta bheith tí san éit agus bhí me géir a bhíú dífa seo an éit antar na réalathe agus na deléthe agus an cinál sin seo lá staril don na pláistí bheith se rabalta insint do pláistí socu gurú se is tíon seo do cheolaí Theachtaí na Gaeilge sin do mar fad. Bé me dúg mór le imeachtaí soganíos bé lá mór sprí agin bé na pláistí le go na scoil na áite teach le chéile Janú dausa agus ceáil agus céalaí agus ruí mar sin, so bé crack agin agus sin bé session scéalaíocht agin bé úidir ag teachtasteach mar zep bé se ag léo scéalaíochta sací, so bé siar dóid bé cinál clár ionteach lán agin. Big achsáis imeachtar siúil, big imeachtaí anmhórán, big imeachtaí beaga rudí simplí. So in áíir tá rud éigeint am do gachaile duine tá imeachtaí ar siúil do fáistí, tá imeachtaí ar siúil do riine fása, agus tá gacholalas maréalar sin ar an Vigilína tágain ar www.snag.ie agus chomála sin tá appaguin den chéadúir an mléana, so is féidir leat snag go bhí sa trídig eilorug ar Google Play nó ar an iTunes agus tuí tú ar na himimeachtaí ar fad ar de fón póca chomá.